Bar o nawr I fynd a gwneud. Cawn fod fel y deryn bach, nifrog a welwch chi. Chwifio twg fel yr eliffant, neu ysgwyd cynffon fel ci. Mwnci gweld, Mwnci gweld, mwnci dweud. mwnci dweud. Bar o nawr I fynd a gwneud. Mwnci gweld, Mwnci gweld, mwnci dweud. mwnci dweud. Bar o nawr Bar o nawr I fynd a gwneud. O, drychwch ar y llysiau'n tyfu'n yr haul. Blasus, blasus. Ha? Mae chwant myronen yna I. Ha? Hei, mae rhywun di bwyta'r fyronen. Ha? O. Mae rhywbeth mawr o'i le fan hyn yn dos e. Mae'n bred. Ydy, mae'n brid datrys ydy'r gelwch. Mae'n bred. O, mae'n brid chwarae. Dewch mlaen chi gyd. A chythi adre fyd, chwarae mwnci'n dweud, mwnci'n gwneud. Rhoi dwylo fri, a throi yn awr. Plygu ni sew, lawr i'r llawr. Sefyll yn syth, a gwyn hwri! A dechrau neidio ar hyd y lle. Cynhesu nawr, hawdd a'i gilydd. Cynhesu nawr, ie, cynhesu nawr. Blantos, chi di bod yn bwyta'n moron I? O, felly pwy wnaeth? Ha? Coti? Ha? O, sef na. Ha? Dyma ti. Na. O. Be sy'n digwydd? Pwy sy'n bwyta'r moron? Rhaid I fod yn rhywle agos. Gallai glywed e, ond sa'n I weld e. O, siwmai Cwningen? Ha? Cwningen? Wel, wrth gwrs, ti'n dwlu ar foron yn dwyt ti? Ha? O. Hei, chi'n meddwl beth wy'n meddwl? Cwningen, ti eisiau chwarae mwnci'n dweud, mwnci'n gwneud? O'r gorau te, dangosau ni'r ffordd. O, mwnci'n gweld clustiau hir, Cwningen. Maen nhw'n symud I bobman. O'r gorau, mwnci'n gwneud, dewch nawr, pawb I roi dwylo fri ar ei pen. A nawr mae gan bawb clustiau hir fel Cwningen. Nawr, gwrando ffordd hyn. A gwrando ffordd arall. A nawr, gwrando ym hobman. Clyfar! Allwn ni glywed popeth. O, mwnci'n gweld 200 blaen, Cwningen. Maen nhw'n berffeth ar gyfer cnoi moron. Mwnci'n gwneud, ble mae'ch danedd blaen chi? Mae gan bawb ddanedd mor fawr. Nawr, gall gweld chi'n cnoi. Cnoi. Da iawn. O, mwnci'n dweud bod cynffon Cwningen yn grwn a bach a bywiog. Mwnci'n gwneud, symudwch eich penole fel sa cynffon Cwningen dych chi. Siglo. O, gwaith ardderchog bawb. O, mwnci'n gweld coesau Cwningen yn sboncio fyd. Mae'n sboncio yn hwy bobman. Mwnci'n gwneud pawb I sboncio. Taw ffordd hyn. A'r ffordd hyn. Da iawn bawb adre, chi'n sboncio'n arbennig, ardderchog. Nawr, cyn troi'r cwbl dy gilydd, beth am ymarfer bach? Gai weld eich clustiau? A nawr eich danedd blaen mawr. Cynffonau bach Cwningod. Siglo. O, mae pawb adre wneud yn arbennig o dda. Ac yn olaf, sboncio ar eich coesau. Woohoo! Sboncio braf! Da iawn!
Drychwch, mae Cwningen wedi cynhyrfu'n lan, achos mae'n bryd gwneud dawns Cwningen, mwci dweud, mwci gwneud! Dewch i gyd, dawnswch nawr, dewch i gyd yn llon i gan i ca. Dewch yn fach, dewch yn fach. Dawnsio rownd y fer nôl am lan. Croes i'r cae i'r sgubor fawr, haw drwy'r fferm yn dawnsio nawr. Dan y ffens a thros y gwair, mae'r fferm i gyd yn nawr fel ffair. Dewch i gyd, dawnswch nawr, dewch i gyd yn llon i gan i ca. Dewch yn fach, dewch yn fawr. Dawnsio rownd y fferm nôl am lan. Iha! Mae'n bryd, mae'n bryd! O, mae'n bryd dweud hwyl fawr. Diolch Cwningen, diolch i chi gyd. Welai chi tro nesa. Cwrdd â mwy o ffrindiau, mwy o ddawnsio, a mwy o chwarae. Mwnci'n dweud, mwnci'n gwneud! Mwnci'n gweld, mwnci'n dweud. Barod nawr, i fynd a gwneud. Cawn bod fel deryn bach, neu ffrog a welwch chi. Chwifio twmpel yr eliffant, neu ysgwyd cyffon fel chi. Mwnci'n gweld, mwnci'n dweud. Barod nawr, i fynd a gwneud. Mwnci'n gweld, mwnci'n dweud. Barod nawr, i fynd a gwneud. Blasus!